Salut tout le monde, on se retrouve tous sur une vidéo pour ça, du tuto numéro 1 pour savoir comment faire un bruit de scooter ou moto 50cc avec une bouteille et un vélo. Tout d'abord, vous aplatissez la bouteille, comme ça vous cassez un peu le truc pour mieux aplatir. Vous la coincez soit là derrière, soit là devant. Moi je la coince devant parce que derrière j'ai presque plus de pneus et ça donne ce bruit. Aïe. Donc, il faut très bien l'aplatir. Ouais, vous voyez, ça fait exactement un bruit. Il faut bien l'aplatir, surtout le bouchon, parce que c'est très chiant niveau bouchon pour passer. Eh bien, vous avez vu, ça fait du bruit, hein. Non, je rigole. Aïe, ça fait pas trop. Bon, ben on se dit au prochain tuto. Et à plus. À plus. Ciao.